İnşallah bu aram gitmemiştir. İnşallah bu aram gitmemiş. Ya hacı bak çok fazla dert ediyorsun. Bir şey olmaz. Ya dayanamayacağım ben bakacağım. Hayır olamaz. Hayır. Öyle işte ya. Peki Misfirvan abiye ne oldu? Onu hiç sorma valla. Abone yüzünden okula gelmedi. Hı? Bakın burayı dinleyin. Gelecekte karşınıza çıkacak bir şey bu. Yemekten sonra Misfirvan'a uğrayalım mı? Kesinlikle iyi bir fikir. Tamam o zaman dersten sonra gel. Misfirvan abi. Al sana seni cin. Ne yapıyorsun oğlum? Canımı acıttın ya. O soruyu sana sormalıyız. Misfirvan abi niye beni korkuttun ya? Ne yapıyormuşum ki ben? Allah Allah. Selamun aleyküm Beksa abi, sana bir şey soracaktım. Oğlum ne oluyor? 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 Yeter. Bakın sizin Neyin iyiliği oğlum? burası 3 boyutlu. Burası 2 boyutlu. Dostum burası 2 boyutlu bir dünya. Buradan hiçbir şey olmaz. Gerçekten 2 boyutlu olduğunu mu düşünüyorsun siz şapşallar?